في كل المستويات، وأشكر لهؤلاء الشباب الذين نظموا لنا هذا اللقاء، الشباب أو جمعية معا لنعمل معا نتقدم، نعم، معا لنرتقي، معا لنبني جيلا إسلاميا واعيا مفيدا منتجا جيدا حسنا للوطن وحسنا للإسلام. وجزاهم الله خيرا على هذا التنظيم. أسأل الله أن يجعل حظهم من الثواب موفورا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, limugol anndataa ittiri majji. En ndaari hannde neemaaji e moƴƴereeji ko Alla moƴƴi e meɗen. Si ko ko ñaametee, maa ko yaretee, maa ko ɓornetee, maa ka hoɗetee, maa ko duncitortee. En anndataa ittiri muuɗum, hiɗen haani yettugol mo, jarna mo, moƴƴi. Alla yaltintini en e zamaanu ngurndan ɗan no newii, ngurndan ɗan no weli fii. Ko wallitortee kon no ɗuuɗi. Attinooɓe en ɓen wonaa sifa ɗan ngurndan ɗoo ɓe wuurunoo telen ka newaare. En yettii mo, en jarnii mo, ɓay si o waɗanii ma, a jarnii mo, o ɓeyday. Ɗun o wi'i, "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Si en jarnii mo tun, kanko o yiɗaa dullaneede, o waɗane fanka buɗe, waawa si a waɗanaaka haa hannde, naa ɗun welata mo. Kanko si o waɗanii ma ko en, "Ee, alhamdulillah." Naa ko yo, "Aa, menen ɗun no satti, hey, mi alaa e huunde, mi anndaa ko ɗun waɗi Alla, mi anndaa piiji ɗin fow, fow no ŋeeri, fow no ɗumanni." En torii mo yo duumin neemaaji ɗin e hoore meɗen, yo arsuku en jarnugol mo ɗi, o waɗa barki e majji, o yaafo faljereeji gonɗen e faljude kon, o jaɓana en golleeji moƴƴi gonɗen e waɗde kon, o yaafana en mawɓe men ardiiɓe ɓen, o fewna en zurriyaaji men ɗin, o okkora en ɓuri ka leydi men ɗoo, o danda en tooñude e tooñeede, o danda en waɗugol bakkaatuuji e yaafataa. Allahumma amin. Haray ko adii kon tawo, en jarnii e weltanike almaami men ɓen ɗoo, mawɓe men ɓen ɗoo, Alhaji Rajja, e ko kamɓe woni almaami ka juulirde ɗoo, ko kamɓe newni, kamɓe immooɓe maɓɓe ɓen, wonɓe wallitaade ɓe ɓen, e conseiller ɓen, yo ngal tummbondiral ɗoo ngal laato ɗoo. Weltanike autoritéji local ɗin ɗoo, ka diina e ka dawla fuu. En weltanike karamokooɓe seeniiɓe ɗoo, semmbingol nde toolannde ɗoo. En weltanike ɓee sukaaɓe organisé ɓe ɗun ɗoo. E sukaaɓe mooɓondirɓe, waɗi mooɓondiral, mooɓondiren fii yo en nafu, mooɓondiren fii yo en waɗu ko tawata neɗɗo gooto waɗata, mooɓondiren fii yo en yaaru yeeso. En jarnii ɓe, en weltanike ɓe moƴƴi, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu baraaji ko heɓotoo ɗoo kon geɓal maɓɓe ngal hara no mawni e muuɗum. O reena ɓe, o ayna ɓe fitinaaji ɗin fow, o waɗa ɓe sukaaɓe ka lislaamu ɗoo, sukaaɓe ka aljanna. En weltanike ɓe presse ɓen ɗon kadi, e wonɓe sahaafa en, wonɓe eggande en ɗii konguɗi ɗoo, naɓa ɗi haa ka muutoyi. Haray seeniiɓe ɗoo ɓen fow, duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, hino jarnaa, hino weltanaa en fow, ko noddaandu Allah nootiɗen, ko yiɗugol Allah e Nelaaɗo makko on, yiɗa ka diina meɗen, yiɗa ɓeydagol, ko ɗun addi en enen ɗoo fow, wonaa ɗaɓɓugol tammaaru, wonaa ɗaɓɓugol teddungal. Yo Allah wokkor en. Allah waɗu ndee toolannde ɗoo sabu o weltanoo en kanko Allah, hara o tikkantaa en hannde kadi. Si tawii no woodunoo bakkatuuji ɗi heddorɗen ɗi montaaka, o waɗa ɗun ɗoo sabu haa ɗi montoo ɗi fow. O yaafanoo en enen kadi mawɓe meɗen e mawɓe muuɗum. Fewna e zurriyaaji men ɗin, ko fooɗa balɗe men e hoore ɗi e jaɓa ka, en battane moƴƴo. Allahumma amin. Haray toɓɓere ko ɓe suɓani en ɗoo ko en yewti e at-tahaddiyatu allati yuwajihuha ash-shababul muslim. ko no wi'ee anndeeji, maa maakundeeji, maa ko fokkiti gere. Ko woni e teeɗaade, maa ko woni e wippondirgol sukaaɓe ɓen fewndo ɗoo, ko honno ne suka julɗo on dartorta ɗum ɗoo, o eto o darta. Piiji fokkitanɗi mo ɗin no ɗuuɗi. Kanko suka on, o zamanu men mo wuuruɗen ɗoo, moƴƴereeji makko on no ɗuuɗi, kono boneeji ɗin fayre no ɓuri ɗum. Boneeji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin ko ɗi fewtani ko sukaaɓe. Tanaaji ɗin fayda ko sukaaɓe ɓen, kono anndataa ko fewndo ɗon ko tanaa. Wonaa dolokke tanaa, tanaaji ɗin ɓorni. Tanaaji ɗin ko ɓorni ko dolokke développement, dolokke pinal, dolokke faamondiral, dolokke ko sifa ɗin dolokkaaji tanaaji ɗin ɓorni. Ko tuma on tigi ɓornondiri e majji, o annda jaka ko buutoori e waani guri nagge. التحديات الموجودة المعاصرة للشباب المسلم كثيرة، منها تحديات اقتصادية، تحديات اجتماعية، تحديات ثقافية فكرية، تحديات سياسية. Ko, yani, ko woni e teeɗaade sukaaɓe ɓen kon fewndo ɗoo, ka teere inna ar, ka ɓiɗɗo goɗɗo ar. No mari cenɗe buy goɗɗi, ko ka économie, ko fii jawdi. Goɗɗi, ko fii social, ɓeynguureeji. Goɗɗi, ko ideeji ɗin, ko miijooji ɗin, ko haqqille ɗen, goɗɗi goo ko politique. Ɗii ɗoo wonɗen e yewtude fii muɗum seeɗa, ko honno suka on dartorta ɗi, maa o dribla ɗi, o fenta. Ɗi wubbiriiɗo o yaara ɗoo, haa o daɗoya. Sabu ko honɗum ɗaɓɓaa e neɗɗo on, julɗo on, ko yo wuuru no Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo on yiɗiri non, laawol ngol ɓe wallini ngol, hara ko ɗon o rewi, ko ɗon o wuuri e ɓen kun tumbu, kun o wuuri ka aduna ɗoo. O wuura ko o malaaɗo, ko o heewuɗo nafa, ko o fanɗuɗo lorra, ko o annduɗo haqqe, haqqe Allah e haqqe Nelaaɗo e haqqe neene e baaba e haqqe mawɓe e enɗan e kawtal e haqqe geɗalɓe e sonnaaɓe e haqqe huuwondirteeɓe e haqqeeji ɗin fow, jonnita joom haqqeeji ɗin haqqe muɗum, fii yo heɓoy aljanna. Ɗum ɗoo woni ko ɗaɓɓaa. Honno ɗum heɓorta? Ko sakkotoo fii wota ɗum ɗoo heɓo kon no ɗuuɗi. Kono ko en anndu suka on, min qadimi zaman, gila neeɓi, suka kelɗuɗo on waɗiino piiji lutteteeɗi filleede. Ɗi taariika yejjitataa, ɓe yejjitantaake kadi. Ƴettoyto Annabi Ibrahim, sallallahu alayhi wa sallam. Ko suka wonno, o ari o tawi yimɓe makko ɓen ko ooñiiɓe, ko rewayɓe sanamu, hoolorɓe koode e naange e ko waytito wonno. Allah neli mo ka o woni suka ɗon, o darti. Allah tigi o anndini en wonde hari ko o suka. Ɓaawo o soppi, o tacciti sanamuuji maɓɓe ɗin. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Wonaa non, ɓaawo o waɗii ɗum ɗoo, o soppii ɗi fof, o haa lutti njannu ɗum, o ƴetti ko o soppiri ɗi kon, o fawi ɗon, Fii o heɓa no o waɗirana ɓe hujja kadi. No o hollira ɓe wonde ɗi ko ɗi meere, ko ɗi fenay. Ɓay ɓe ari ɓe tawi ɗi takkitanooma, muncitaama, liɓaama. Ƴe, ko hombo waɗi ɗum ɗoo ɗi allaaji amen? Hombo geri ɗum ɗoo? Goɗɗo inni, hee. Janngo, men naniino suka no wowla ɗi ko boni, no sabota ɗi. On no wi'ee Ibraahiima, janngo harna ɗan ko waɗi. O wi'i suka. Fewndo lanɗo goɗɗo goo, lanɗo tooñoowo bewɗo, waɗɗo hoore mum kañum woni Alla ko reweteeɗo, no wi'ee Daqiyaanus. Sukaaɓe goo kadi yaltuno fewndo ɗon, ɓe inni, "Hey, ɓe yimɓe ɓe jokki goo ko meere. Enen rewen Alla." He, no metti fii. "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Waɗi suku kaafe no yewti ko kamɓe wonnoo sukaaɓe. Annabi Muusa sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi'i ka Suuratu Qasas, "Walamma balagha ashuddahu wastawa, aataynaahu hukman wa ilman, wa kadhalika najzil muhsinin." O suka, falamma balagha ashuddahu, nde o hewtunoo fotondirgol e doole makko, yani, ko telen duuɓi 25 haa 30, telen wano ɗon. An taw jooni on tigi hatti hannde kadi, o ɓeydataa ko ɓurata ɗon. Ko ɗon Allah neli mo. Annabi Yuusuf kadi ko fewndo ɗon, "Walamma balagha ashuddahu aataynaahu hukman wa ilman." O wastawa, o sendi hakkunde aayeeje ɗen. Ka raɓɓini ɗon, sukaaɓe ɓen waɗi golleeji njani ko ɓurata nootaade. Noddaandu goonga, noddaandu rinɗugol, noddaandu hettagol ko sukaaɓe ɓen. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo o noddi e ka diina, ko sukaaɓe ɓen atti nootaade. Ɗen anndi e riwaaya goo, Qurayshiyankooɓe ɓen ko ɗum ɗon hulɓinnoo ɓe, ko ɗum ɗenƴini ɓe, maapini ɓe, ɓe heɓi panique, ɓe ronki annde ko honno ɓe gerta. Ɓe inni, "Hee, ɓee sukaaɓe men ɗoo fow, si Muhammadu yettii ɓe, haray o foolii en." Sukaaɓe ɓen, ko ɓe o cukki, ko ɓe woni e nootaade mo. O anndi mawɓe ɓen ko heewi kon, ɓay haray teddunde no woodi. No metti fii accitugol ngal teddungal ɗon yaha foɗɗitoyoo faade konti e baa. Seytaane ina anga koyɗi. An jokka huunde haa wona nayeejo. Accitaa ɗum ɗon, ko luttani ma e ngurndan ɗoo ko ɗuuɗaa. Ko ɗum waɗi no ari e riwaaya, Qurayshiyankooɓe ɓe imminno wafdu, délégation, ɓe tawoyi Abu Talib, bappa Nelaaɗo. Ɓe inni, "Anta kabiruna, inna ibna akhika saffaha ahlamana, wa sabba alihatana, wa afsada shababana." Wa afsada shababana. Qul lahu yakuffu an hada. Ɓe wi'i, "O, an ko a mawɗo amen." Ɓe wi'i ɗum Abu Talib, "Ko a mawɗo amen, koohoojo tedduɗo, kono o ɓiɗɗo siɗɗo maa ɗon, ɓiɗɗo miñan maa. O jofinɗinni ɓe men hoolorno haqqillaaji amen e muuɗum, o wi'i ko mawɓe amen ko jokkunoo ko ɗum ko meere. Ɗum jokkataake, ɗum kelɗaa. O yennii ɗi allaaji amen, o sabotii ɗi, o hoyfinii ɗi. O bonnanii men sukaaɓe amen ɓen." Ay, o bonni. Kamɓe ko non ɓe yiɗi wonde ɓay sukaaɓe naata ka Lislaam wonde hara ɓe woni. Ko goonga, ɓay hara yande kadi ko ɓe faanno ɓe yaha ɗon ɓe yaraani. Jooni non, ko fewti sukaaɓe hannde o zamanu men ɗoo ko fii majjingol ɓe, Fii yejjintingol ɓe fii diina. E fii haqqe neene e baaba, teddingol neene e baaba, teddingol enɗa, teddingol mawɗo, teddingol naamuuji moƴƴi. Ko fewti ɓe kon ko woni e wippondirde ɓe kon no ɗuuɗi. Ko ɓuri kon e ɗum ɗon ko e ayɓe men ɓen woni e iwrude. Ko e Gharb. Ko ɓuri hulɓinaade e mun kon ko al-ghazwul fikri on. Haɓugol haqqille neɗɗo ɗen. Yiltugol haqqille neɗɗo ɗen, naɓira ka faalaa ɗon. Détourna ɗe fes, ko ɗo haqqille ɗen fewtinno, ko ɗum ɗo yiɗuno, ko ɗum ɗo dogayno ɓaawo mun, ko ɗum ɗo teddinno, itta ɗum ɗo inna ɗum ko meere, ɓe ɗum ɗo. استعملوا في ذلك كل الأساليب وسخروا لذلك كل الإمكانات. Ɓe huutorii fii ɗum ɗo, fii détournugol haqqille sukaaɓe ɓen, naɓira ka ɓe faalaa ɗon, ɓay neɗɗo on ko haqqille ɗen. Wonaa ɗum ɓanndu ɗo tun. Ko haqqille ɗen orientata ɓanndu ndun yo ndu waɗu. Ɓe rewi laawi ɗin fow, huutorte ɗum fow, ɓe waɗanii ɗum jawle ko lannataa. Fuɗɗori tawo wi'ugol hee, ɗii diinaaji ɗi retardinay goɗɗo, ɗi naɓiray goɗɗo ɓaawo. Ka memuɗaa, ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo no toŋaa, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo ko bakkaat, ɗum ɗo ko ɗum. Hee, al-adyan tuqayyidul hurriyat. Ɓe inni wo diinaaji ɗin haɓɓay liberté, haɓɓay ndimaaku neɗɗo tawa hannde ka na o libre. O watta ko faala. A yarataa ko faalaɗaa, a ñaamataa ko faalaɗaa, a fijidataa e ɓe faalaɗaa, e ɗum ɗo, ɗum ɗo ko no, hee, tertee ɗum. Ɓe menen saa'i men développé, men walli diinaaji ɗo. Ɓe ƴetta e misal on, الثورة الفرنسية, révolution française on, jooni ɓe révoltuno, ɓe itti kalisaaji ɗin, ɓe wi'i menen hakkitande men alaa ɗum, jooni ko science on. Ɓe na onon kay so on hettoto on terta fii diina. Gere ɓurɗo hulɓinaade on, ko oɗo. Kamɓe ɓe joginoo goonga, ko waɗi hari église ndun no ɓittini ɓe haa feƴƴiti. No wi'i ɓe, ko recherche ji ɗi yo ɓe accu. Kala ko ɓe waɗi recherche ji, ɓe hawroyi science on wi'i ɗum ɗo, église no ɗum ɗo, non no wattaake no wara. Ɓittini ɓe haa ɓe tawi, sa ɓiɗi haa fuccitoto. Haa fetti, potto potto ko haa ka jimba. Kono enen diina men kan naa non wayi. Diina men kan haɗa développement, haɗa recherche, haɗa e gannde ɗen fow. Aduna on ko enen jeyi. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i aduna on ko enen jeyi, enen ɓiɓɓe Adama ɓe, ko yen wurnuto aduna on, ko yen waɗu ko faalɗen. قل سيروا في الأرض. Ɗo kono kamɓe ɓe ƴettiri ɗum ɗon, ɓe bakkiri ɗaa, ɓe wi'i tigi on, ɗii diinaaji, ɗi naɓiray goɗɗo ɓawre ɓawre. Haa yimɓe buy, sukaaɓe buy hoolike wonde enen ko fii honɗum enen julɓe ɓen, en waawaali, en heɓaali technologie, en waawaali moƴƴinde piiji, en moƴƴinta avion je, en moƴƴinta, en yaari ka lewru ɗo ga, en waɗa ɗum ɗo, en waɗa ɗum ɗa ɗo, ko fii diina kan. Kono Chine e Inde ittanay en ɗum ɗon, fennanay en ɗum ɗon. Ɓen ɓe alaa diina. Maa e leyɗe goɗɗe goo, holli wonde ɗum ɗon yowondiraa e diina. Marɗo diina no waawi waɗde ɗum, mo maraa diina no waawi waɗde ɗum. Ɗum ko ulumul bahth. Ɗon ko hare goo, hare moolanaande. Ko ɗon salndu yaltoyi e on idée, ɗin ideeji détournugol haqqille yimɓe ɓen. Ittugol keeri ɗin, bi maana ikhtisarul misahat. Ittugol keeri ɗin, ɗum ɗo ko dagi kon ko haa ɗo, yeeso ɗo ko ko harmi, ɗoo kadi haa ɗoo ko ko harmi, ɗoo si feƴƴi ɗoo kadi ko dagi. Lotissement ko Alla lotisi ngurndan ɗan ko. O waɗi zone réservée ji, o waɗi zone ji goɗɗi goo habitation. Ɓe itti ɗun bornooje ɗen, fof ɓe ne fof problème o alaa. Addi haa inni jooni gorko no waawi jombude gorko, debbo no waawi jombude debbo, problème alaa, ko yo ɓe nanondir ɗun. Ɓe yaa ɓe ni zina na problème, yo taw ɗun ara ɗon ta doole on tigi tun, kono so ngalde on fotti problème o alaa. Haa ɗun jannginaa ka lekkolji, holla, ekkita, elta, haa e ɓeyna, vraiment ɗun ɗoo, anndaa ɗoo ɗun nanii goy. Haa haqqille woɓɓe jaɓi ɗun ɗon few. Ɗun ɗoo من أكبر التحديات الموجودة في هذا العصر. Yahi haa jooni, no noddeede jooni wonde diinaaji ɗin fow yo waɗe huunde wootere yandi. Wano union ji woni e waɗde, leydi e leydi waɗa union, société e société waɗa union, wona huunde wootere, ɓen ko ɗun ko tawhiidul adiyaan, he diinaaji ɗin fow yo wonu huunde wootere. Ko ɗun ittata konnaagu, itta ɓeeɗa wi'a ɓeeɗa ko ɓe heeferɓe, ɓeeɗa wi'a haɓa e ɓeeɗa, ɓeeɗa kañum ɓe, ko menen woni e goonga, ɓeeɗa alaa e goonga. Si en waɗii diina woota, haɗa lanni. E wi jooni ko honno wonten diina woota? Ɓe wi jooni Ibraahiima alayhi salaam, diinaaji ɗin fow no qirritii mo ko kanko woni baaba annabaaɓe ɓen, arɓe ɓaawo makko ɓen fow ɓen. Fow no jaɓi. Ɓe wi jooni ndaaree, diina ɓe ko tawata no yaadi e civilisation ji men ɗin ɗoo, ƴetten ɗaa seeɗa, ƴetten ɗaa ɗun seeɗa. Ko ta en ƴettu ton ko metti fii. Wi'ugol ɗun no harmi, ɗun ɗon no, non, non, ko beru jikkuuji e huuwondire moƴƴe, wonde haray fow ko gootun, banu Aadama fow no teddi, ko ɗun ɗoo, ƴetten berɗun ɗun tun. Ko tawata ñaaɗaa hay seeɗa, ko ñaaɗi kon fow accen. Ƴetten ka Lislaamu seeɗa, ƴetten ka Yahuudiya seeɗa, ka Nasraaniya seeɗa, piitindiren ɗun ɗon, waɗen ɗun, hollen ko ɗun ɗon woni diina. Tahaddi kabir, ka tawata ko projet mo tawata duwal kubra fow no buy no suteni. Ƴeewata financier de fii muɗum, annduɓe no wowlude fii muɗum. Ɗun ɗoo tahaddi li shabab. E puyndan ɗan e samakala on kadi ruwwija li shabab. Sukaaɓe ɓen no holleede wonde ko du fijindaaru, ko ndun ɗoo woni fow. Latugol ballon en, e waɗugol musique on, yimugol ama, ɓen ne ko star, woni star, woni ɗun ɗon mbuuɗi no waɗeede fii muɗum, ɗin mbuuɗi ko no waɗaneede. Ko fii yo sukaaɓe fow ne heen, hara mo jokki ɗun no doy, o ɓe tammaaru ɓe, haa ɗen yo accu heen, fara ko mbuuɗi o ko ɗun jokkata. Kono no ka duɗal, o yi'i jooni, awa, gore makko yahi latoyi ballon ɗo, yahi Europe, o yahi e club ɗon, o heɓnoyke ɗo, ɓe wi'i 1 million de dollars. Non, non, kono ari watta ɗo kadi ballon. Donc, samakalaaji ɗin waɗaama tarwiiji. O yi'ay jooni, yimoowo, musicien jo, no jaɓɓee, no teddinee, tawa fayda chef de l'État jaɓɓataake mo. Honɗun faandaa ɗun? Wara hada tarwiij, wa hada ta'zim, wa hada tashrif. Ko yimɓe fow wi'i, non, non, min kadi mi jokkay ɗun. A yi'aali. Banu Adama, si naa mo Alla walli, himo yiɗi ka heɓirta teddungal, ka heɓirta jawdi, ka heɓirta anndeede, ka tawata annan fow no hettini fii makko. On tahaddi no woodi. E piiji bonɗi wonaa ɗi saakite ɗin hakkunde yimɓe ɓen. Dorog, beer, cigarette. E wa ma shakala dhalika, ɗun ɗoo no saakiteede hakkunde sukaaɓe ɓen. Holla wonde ko pinal non, ko Muusa ƴetti ɗun, hakkille maa ɗen udditoto, a waɗay nii, a wattay nii. Hara yo rew kulle jemma ko fenaa. Woɓɓe jokka ɗun haa feetora ton. Jokka ɗun waɗa masiibooji e tanaaji. Hay si on tigi bonni hakkille makko, neɗɗo si hakkille makko ɗen boni, haray kala tanaa, kala ko woni ka hoore leydi ɗoo, ko kanko ɓuri wonde tanaa. Himo ɓuri piyoyi wonde tanaa, himo ɓuri fintoori wonde tanaa, Himo ɓuri kala ko jogii tanaa. Banu Aadama tanaa ko jogii kon alaa ko yahata ka hoore leydi ɗoo ko jogii on tanaa si tawii haqqilaa. Telen ka affaire sociale, adda on de, ƴeewta jooni, na on tigi ƴettu taw ko suka, o heɓaali situation, ko yo terto haa ɗumanno haa o heɓa situation makko, si ko jiwo kadi tawa, anta jaɓu jombeede tawa a waɗaali ɗum ɗo, a waɗaali, a yaltaali université, a waɗaali ni, a waɗaali ni. Donc, wona on tigi visana goɗɗum ngo tawa ado fii visangol fii ƴettere, e hoore mo hewti fii ƴettere. Ɓanndu ndun lanndoto mo yo ƴettu. Zina on saakito hakkunde jiwɓe ɓen e sukaaɓe ɓen. Wonɗaa fii ƴettere woo, ina noon min noon fewndo taw ngam préparer hewtaaki. Kono hatta o yaha, o hatta o yahana jiwɓe ɓen. Jiwo kadi wonɗo e wiide kono noon min taw haa mi wona haa mi gayna ko université, hatta kanko e sukaaɓe ɓen noon miɗo yewtidani e makko, mi yewtidani e motoji kono woni aray e men mawrindirno, men lunnodiri, men wanni, mi wattini hay so dagiika men ɗum. Ayi, wino mo kanko, mi jokkita ko janngo makko, kono jaka e mo lunnodiri to e goɗɗo janano. E ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo, ɗum ɗoo fow ko iwrani en e ka ayɓe. Ɗum ɗoo fow no fewti suka. Yaani no ɗuuɗi problèmeji ɗi annduɗen ɗin arti non jooni e ɗii réseaux sociaux ji. Wi'en ko, yaani ko siiwaaɓe siiwitaa ɓen. Tawa ko ɓe naata ton ko ko dagi. Kono e nder 24 heures on, no waawi won tawa ko yoni 12 heures de temps, tawa ko non ɓe woni ndaarde. Wi'en ko ko dagi. Andi ko ɓen ɗon woni siiwaaɓe, siiwitaaɓe haa ndaarataa ton film porno, ndaarataa ton fii bandiyaagal no waɗirtee, ndaarataa ton fii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ndaarata ko ko dagi. Kono bonni waktu makko on, on ɗon 12 heures de temps hino waawnoo ko waɗi ɗum goɗɗum. Ono janngude ɗon, o hunjoo ɗon aayeeje buy, maa hadisaaji buy, maa o yaha o golla ko nafata mo, ko nafa mawɓe makko ɓen. Kono himo jokki ɗon, himo uggini ɗon, himo yurnoo ɗon, mo tenjini ɗon, ɗon o siccataa, o haaɓataa, o ŋoŋataa, o soƴƴataa. E ɗum ɗoo ko problème wonnaaɗo, hino problème. On woni solution. Solution on, suka on taw no foti anndude ene honɗum addimmi ka hoore leydi. O lanndo hoore makko, ko honɗum addimmi ka hoore leydi? Si mi iwii ɗoo, wonto mi fokkiti? Sa lanndike hoore maa, ko honɗum addu maa ɗoo? Ko hombo addu maa ɗoo? Sa iwii ɗoo, ko honto yaata? Sa jaaboyike ɗen lannde ɗon, hara ko jaabawol sellungol, a heɓay solution e ɗii problèmeji ɗoo fow. Ɗii ɗoo fow a waɗay ɗi sera. Suka on no foti anndude piiji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, si ɗi laawike ma ka woni, ka wonɗaa suka ɗon, a hettataa ɗi aduna. Suka on no foti anndude, hay gooto alaa fijoowo ka woni suka ɗon, o jokka samakalayaagal e puyndan, o nawoya, o inna, "Ha, batti mi puyɗuno fewndo ko mi woni suka." Suka on no foti anndude, mo fijiri sukayaagal mun, o woni puyɗo ka suka, wonay nayeejo fuu falafuujo. Wonta o kiikalaajo ɗo, ari kiikalaajo. Ko ɗun shaa'iru on wi'i, ɓay goɗɗo goo yahi haa o nawyi, tawi jooni hay huunde alaa ko o waawi waɗde, alaa fewndo ko wonnoo suka ko o waawi waɗde piiji ɗin, o waɗaali. O woni non e niisutugol, ɓe inna, yima wacca ɓaawo. Nafata, o wi'i, "Layta wa hal yanfa'u shay'an laytu? Layta shababa bu'a fashtaraytu." Hara nun, kono ene, hara nun no nafa? Hara nun. Nafataa. O wi'i, hara non sukayaagal no yeeyitetenoo, no yeeyetenoo, mi soodayno sukayaagal ko kutimmi woo. Oɗo anndi ko niisi, ɗum laawike. Onon sukaaɓe ɓen hannde, anndee ko honɗum addi on ka hoore leydi ɗoo, ko addi en ka hoore leydi ɗoo en fof. Ko addi en taho ko Allahu subhanahu wa ta'ala, "Walladhi ja'alakum mustakhlafina fi." Kanko addi en ɗoo en lontondir ɓee ɗoo wona sukaaɓe, ɓe nawya, ɓe maaya, woɓɓe kadi aran sukaaɓe nawya, maaya. Ko fii yo en rew mo kanko tun, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Anndu ɗum nota objectif, ko addu maa ka hoore leydi ɗoo, ko fii yo a rew Allah. Kala ko empêchete, sakko maa e rewgol Allah, ɗum ɗon ko yo a wallin ɗum to, anndu ɗum ɗon ko gaño maa. Woni ko jawdi, woni ko laamu, woni ko teddungal, woni ko fijindaaru, woni ko anndegol, woni ko lorra. Annda sa iwi ɗo honto fokkutuɗaa, ko fokkutuɗaa ko laakhara. Honno woni laakhara? Ko hasboore. Ko ko gollunoɗaa ka aduna gaa ko, ko ɗum wonɗaa e hettude njoddi muɗum ka laakhara. "Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alayha. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid." Si en arii ka maakuuji Nabi sallallahu alaihi wasallam ko o fewtini, orienti sukaaɓe ɓen kon yo ɓe wakkilo, fewndo ka ɓe woni sukaaɓe ɗon. Suka on ko watta moƴƴereeji kon ko Alla qirritanii mo, ko Alla yiɗi mo kon. Ko Alla teddini ɗum kon, no ɓuri ko mawɗo watta. Ko ɗum waɗi ari hadis selluɗo, wonɗo ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim. Nela sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluh. Imamun adilun, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, faqala inni akhafu Allah, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu." Ɓee ɗoo njeɗɗo. Nelaaɗo meɗen maaki ɓee ɗoo njeɗɗo, Alla ɓooyay ɓe e ɗowdi arshi makko on ɲande ɗowdi alaa sinaa ndin ɗon ɗowdi. Ɲande darngal, naange ngen addoyte haa lutta hakkunde magge e yimɓe ɓen ko yonaa kilo 10, yonaa ɗo e kooya. Ɗoo non science on no hotti, no wi'i hakkunde men e magge ɗoo, enen ka hoore leydi ɗoo, e naange ngen, ko 150 millions kilomètres. Ko 140 e goɗɗum ɓe arrondis, ɓe watti 150. En yi'ii no naange ngen, si nge wulii, ko honno hulirten nguleendi? Si température on hewtii 60, en tewnataa en maaya. Ko pellet nden ɲande température on, ko Alla tun anndi ko honto hattoyta. Ko ɗum waɗi, ko e yimɓe ɓen haray no fata nguleendi, no hibba, wona e diidere, tawa woɓɓe goo, diidere nden no hewti ka keeci mum, woɓɓe no hewti ka daande, woɓɓe no fura. Njeɗɗooɓe ɓee ɗoo, Alla ittoyay ɓe ɗum, adda ɓe e ley ɗowdi arshi makko on, e on tribune ɗum tawa no ɓunni yilo. O fuɗɗori imaamun aadilu, wonɗo yeeso nunɗuɗo, ardiiɗo yimɓe nunɗuɗo, fuɗɗi chef de l'État nunɗuɗo, haa chef quartier, chef secteur nunɗuɗo, almaami ka juulirde nunɗuɗo, ardiiɗo association nunɗuɗo, mawɗo gorol nunɗuɗo, kala wonɗo yeeso yimɓe tawi mo nunɗi, puisque naa ko weli fii. Ko watta haa goɗɗo ronka nunɗugol kon so ardike no ɗuuɗi. Sabuuji ɗin, ngeenaariiji ɗin, ɗii piiji no ɗuuɗi. Si o fooli ɗum ɗon fof, Allah subhanahu wa ta'ala na an on ko a bravo, an ko a batal, ko a jaambaaro. O waɗi ɗimmo on ɗon, ko shaabun nasha'a fi ibadatillah. Suka Fuɗɗiiɗo sukayaagal mun ngal e nder dewal Allah. Ya salam. هنيئا للشباب الذين نشأوا في عبادة الله. Félicitations, sukaaɓe ɓe tawata gila ka ɓe fuɗɗi, wonaa lislaam on e peewal ngal, naa ɓe hewtoy ɗum lawta, ka woɗɗoyi tawi fayda ko laawoyi. Sukaaɓe, siinama sukaaɓe jiwɓe ɓen, sukaaɓe worɓe ɓen fof ko ɗoo naati. No woodi e maɓɓe ɓe tawata haaju muɗum ko yahugol jannga ka école, arta yaha ka duɗal, yaha ka conférence ji, yaha ka juulirɗe, yaha ka yewte, ka moƴƴere ka yewte ton, e wallitagol yimɓe, mawɓe mum ɓen, e teddingol mo ko baaɓe, ko ɗum woni haaju maɓɓe. Idan, oo ɗoo woni ɗimmo on e jeɗɗooɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɗowoyta e ley ɗowdi arshi mum on, ɓeya njowo ɓen ɗon fayda ɓe himma en foti ka toɓɓere ɓen ɗoo, ɓe kala oya e tammo on ko neɗɗo mo tawata si ɓernde makko nden no yowitii ka juulirde. Si o juuli, o yalti, haray himo miijoo tun, enen, taw si ɓe noddini, enen, waktu yoni, ko, yani, o juulataa sinaa ka juulirde. No e maɓɓe yimɓe ɗiɗo ɓe welda sabu Allah. Tawa ko sabu Allah ɓe tummbondirta, ko sabu Allah kadi ɓe seedirta. E neɗɗo gorko, sonnaajo, jon dambe, jon ŋari, nodda mo yo ɓe waɗu ko boni. O inna min mi suusa Allah de, min mi watta ko boni few. Mi anndi non si sonnaajo ɗaɓɓirii gorko yo ɓe waɗu bonki, ha, o salo, ɗum welaa fii. E examen ko Yuusufu wannoo kon, ko woni admis. Ɗum naa mo kala wannde o examen no o ɓe. O wi'i e neɗɗo, o anndita Allah e manngu Allah ngun, o hula Allah kanko tun, o wulla. E neɗɗo mo tawata o waɗay sadaka, o suuɗa sadaka on, tawa hay fayda hakken, hay nanugol anndaa ko ñaamugol on tun hakken, no anndaa, anndu neɗɗo settataa so'ugol ngol, kono ko min baabi al mubalaga. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, imo wasii yo neɗɗo on yo wakkilo ka woni suka ɗon, o golla. Goɗɗo ari ka Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, waajol." Hadiis on imo selli, imo ka kutubu sunan. O wi'i, "Nelaaɗo, waajol." Nelaaɗo maakani mo konguɗi ɗi ɗuuɗaa, kono ko ɗi haanaa ɗi winndireede ndiyan kaŋŋe, sabu o accaali hay huunde ko tawata nafayno ɗon. Nelaaɗo maaki, "اغتنم خمسا قبل خمس." O wi'i, "Jooni miɗo waajaade ma. Piiji jowi aray. Ɗin ɗon piiji jowi, piiji jowi kadi lontoyto ɗi. Ɗin ɗon jowi, arku woo wakkilo e makkun, etoɗaa kata katanoɗaa golla moƴƴi, ado liddu makkun on argol." Ightinam ko profitugol, profitu e nder jowi, wakkilo e nder jowi, kata katano e nder jowi, sottu soobe e nder jowi, ado jowiiji ɗi argol. Ko o fuɗɗori woni شبابك قبل هرمك. Sukayaagal maa ngal, aduna yo arde. Profitu ka wonɗaa suka ɗon, profitu honɗun? Janngugol, rewgol Allah, ɗiggangol neene e baaba, jokkugol enɗan jimaadi, nafugol yimɓe ɓen, eɓɓugol fii ko honto nayewu tawete. Ñande nawnuɗaa, ko honno wuurirtaa? Prépare ɗun law. Eto, ka wonɗaa suka ɗon, fewndo a janngay, faama. Naa a hatonjinaa waɗugol lunette, a hatonjinaa e epiiji mun, a yaawataa ronkude, a yaawataa nowude, a yaawataa tampude. Ɗun aroyay, tawa a waawataa waɗde hannde kadi. Tawa heddi hannde kadi ko ɗon, hari, hari non, hari, wonta hari. O wi'i wakkilo ka wonɗaa suka ɗon, ɗon e nayewu arde. O wi'i wakkilo ka marɗaa jawdi ɗon, fewndo ngalu maa, ado baasal hewtaade ma. Si a heɓii jawdi, a finansaali, no gasa perte no waawi hewtaade ma. O wi'i, wakkiloɗaa ka selluɗaa ɗon, ado nawnaare nden arde. Wakkiloɗaa fewndo ka hettoɗaa, ka jogoɗaa temps libre ɗon, wakkiloɗaa ɗon ado occupation ji, empêchement ji aroyde. O wi'i, wakkiloɗaa ka wuuruɗaa ɗon, ado mayde arande. O ari hadis goɗɗo goo, o anndini en wonde ngal sukayaagal meɗen, ɗii duuɓi ɗon, ɗin ɗon ko a responsable majji. A lannditoyte ɲande darngal ko honɗun wonnuɗaa e gerde haa ɗin ɗon duuɓi, ɗi tawata ko ɗin ɗon woni teɓɓere nden e nder ngurndan maa ɗan, ɗin ɗon ɓuri hittude e nder ngurndan maa ɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki wonde si neɗɗo immintinaama ɲande darngal, o yahataa ka ɲaawoytee ɗun haa o lanndee ɗon tawo piiji nayi. O lanndete ɗon sukayaagal makko ngal. Ko e hoore honɗun ngal feƴƴunoo haa o nawyi? O lanndee ɗun ɗoo ko juzu e hayaatu makko. O lanndee ngurndan makko ɗan fow, ko honno o wonnoo, o waɗi, o golli e nder ngurndan makko ɗan fow. O lanndee jawdi makko ndin, ko honto o ɗaɓɓi ndi, ko honto ndi iwi, ɓaawo o heɓi jawdi ndin kadi, ko honto o finance jawdi ndin. O lanndee ganndal makko ngal o janngunoo ngal, ko honɗun o gollitiri ngal. Yalli ko wonugol lampu no sunna hoore mun, no yonnanoo yimɓe ɓen. Ɗun ɗoo holli en wonde an ngurndan men taho ko en luɓa ɗan fii yo en gollu, yo en huutor, lannditeɗen non ko honɗun wannoɗen fewndo ɗan e ɗan ngurndan men, tentinii fewndo sukayaagal ngal. Yo en ara e on sukaaɓe ɓen, ko waawata en danndude ɗii ɗoo tahaddiyaati ko at-tahsin, ko hiwagol, ko protégagol, ko waɗugol tata, yolloo nder ton, waɗugol hoore mun tata, towna kuuru on, fii ɗii ɗoo fitinaaji, kadi nanngu on tigi, ko janngugol tawhiid Alla on, jannga Alqur'aan, jannga sunna Nelaaɗo on, jokka ko moƴƴi, wonda e moƴƴuɓe ɓen, duumo e waɗugol ko moƴƴi, toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu danndu ɗum. Donc, waɗi ɗum ɗo, inchallahu, Allah hiwa e mo, dannda e mo, ɗii masiibooji o sinaa ɗum. Kara han yoolo yo Allah ronkata mo yoolude. Tawna hannde ko bewinta, ko majjinta, ko bonnata tan, ɗum ɗon hino heewi. Donc, haray ko yo wakkilo. Ɲande wo, on tigi eto o heɓa seeɗa e Alqur'aana on. O waɗa diina makko kanko, ɗum ɗoo woni ko ligne rouge on. Diina makko kan, o jaɓantaa ɗum hay gooto, négociation alaa ɗon few. Kala ko yaadanta mo e diina kan, bismilla. Ella alaa, yo janngu français, yo janngu anglais, yo janngu informatique, yo janngu Dutch, yo janngu espagnol, yo janngu kala ko o faala. Langue ji ɗin, yo janngu métier ji dagiiɗi ɗin fof, yo janngu science, nafoowo on fof, problème alaa. Al mu'minu al qawiyyu khayrun min al mu'mini al da'if, wa fi kulli khayr. Julɗo jon doole, dolnirɗo honɗum? Dolnirɗo ganndal, dolnirɗo technique, dolnirɗo laamu, dolnirɗo jawdi, tawa ittay mone, duncay haaju, wallitoto. Ono ɓuri moƴƴude e ɗi julɗo mo tawata ko wiɗa ɗo, mene mi gaynata ɗum, wallahi ɗum ɗo no ɓuri mi. Kono non ɓe fof hiɓe moƴƴi koy, ɓay iimaan no ka ɓernde, alhamdulillahi. Idan, ko yo wakkilo. Fii aduna on, wakkilo ɗon, wasi on maayataa, kono fii laakhira on wakkilo ɗon, wasi on maayay janngo. Ko ɗum non woni ko danndata, ɗum woni ko protégata, hara on tewtaaki. Ɗi yoolo yaalaaki. Ko réseaux sociaux. Ƴette nder tammon on, hara ko 0,5% naaton e réseaux sociaux. Facebook, a woni e fubbagol e ɗum tun, an a winndataa fu. Muk. Ɓee moƴƴinɓe ɗum, ɓee puyɗaano, ɓee bonnaano ngurndan mum, ɓe jokkaano sama kala. So en ndaari, miɗo jannga no neeɓi, Japon ko honno ɓe janngiri. Ɓaawo Deuxième Guerre mondiale on, honno ɓe waɗiri haa ɓe développé, haa tawi fayda moƴƴingol piiji ɗin, e ko piiji nafayɗi ɗin, ɗuuɗaa ɓurɗo ɓe e aduna on. Kamɓe ka lekkol, jullere maa nden ka jottoɗaa ɗon, nde wonataa vide. Hay si a nawni, a yehi ka laptaani, ko bee goɗɗo e siɓɓe maa ɓen, jaaja maa, maa koto maa, maa woɗɗo goo ara ɗon jooɗo assista, o tawee ɗon, o heɗoo, o winnda ko winndetee kon, o arisina ko arisitee kon, si o naɓa nde ka waaliɗaa ton. Si leere yoni, baafe lekkolji buy ko automatique, no programme. Leere yoni e tun, ngal hikko. Argo inna yandi fii Alla, mi torike Alla, mi jeejiima, ɗun alaa ton. Hari lan ɗun annoɗo, hari miɗo nawni, hari miɗo ittude kooƴe, ɗun alaa. Ɓe yaltini ɗon duuɓi wa jowi jokkondirɗi. Aduna Alla on fuu, ko kamɓe ɓurta yaltinde ingénieur ɓe ɓurɓe ɗun. Mi yejjitii chiffre on jooni, nombre on, ɓay neeɓi ko mi janngi ɗum, ɓuri duuɓi fayda 20. Ɗum ɗo fof ko honɗum holli? Ko wakkilaare nde. Man jadda wajada. Ko wakkilike tun o heɓi. Ɓe hewtaali ka ɓe hewti ton si wonaa wakkilaare maɓɓe. Enen kadi jooni si a wakkilike, hatta heɓa. E fewndo ko min janngaynoo, fewndo ko mi waɗaynoo deuxième année, doctorat. Sukaaɓe Saudi en ɓe, on tumaati hari Saudi ɓe naɓay buy e sukaaɓe maɓɓe janngugol Amérique, e Europe, e nokkeeli buy, janngo technologie o. Sukaaɓe goɗɗo ko suka goɗɗo ko jami'a islamiya ko ɗon o janngi, o gayni kulliya. Kulliyatu sharia kam yalti ɗon. Ɓe naɓa ɗon ɓe, wa ɓe 15. Ɓe naɓa Amérique. Kono tawi ko ɓe wonno Saudi, woɓɓe maɓɓe hari no welsini fii diina haa feƴƴiti fayda. Won tun sukaaɓe, ani, sifa sukaaɓe goo. Ɓay ɓe yahi, woɓɓe e maɓɓe yahi e facultéji fii moƴƴingol avion je ɗen, honno avion moƴƴintinirtee, maa honno avion moƴƴinirtee. Woɓɓe yahi facultéji goo fii ka médecine, woɓɓe yahi e facultéji sertuɗi. Goɗɗo maɓɓe no fillitoo, o wi'i kanko ko o yahi, kanko o yahuno ko ka société Boeing o gollani. Donc, janngugol anndu ko honno avion on wattirtee, honno pièce ji makko on fof, ko honno ɗum ɗo fof, wongol ingénieur fii avion, technicien fii avion. O wi'i ko ka o woni ton, ko ɗon o hunji Sahih Bukhari e Sahih Muslim. O wi'i fewndo ko yahata o mara hadisaaji 20 hunja. Ko o woni Saudi kon fof ko Saudiyenjo pur. O wi'i kono ko ɗon ɓay o yahi ton o inni hee e jaka ko l'islam woni sooɓe. Omar wi'ino ko, "لا يعرف قيمة الإسلام إلا من عاش في الجاهلية." Anndataa valeur l'islam sina wuurɗo e majjiyanko. O wi'i ko ɗon ɓay o yahi ton, o yi'i no ɓe wuuriri, o yi'i piiji e aadaaji e ɗuma e jiiɓruuji. O inni jaka, jaka ko kaŋŋe o wonno e hejjude. O yiltiti ɓe fuu maɓɓe, ɓe hunji hadisaaji, ɓe hunji tawhiid, ɓe foori e hoore kadi ko ɓe jokki kon, ɓe yaltataa e nder cinq premiers o. Ka lekkolji maɓɓe, ɓe fof maɓɓe alaa yaltaynooɓe nder cinq premiers. E hoore ɗum hiɓe janngude diina, Allah hollitoo ɓe karamokooɓe goo, karamokooɓe égyptien ɓe, ɓe wakkili, ɓe janngi, ɓe woni hino ko ɓe karamokooɓe jooni ngo senngo ɗaa, telen kadi ko ɓe woni janngude to ko kadi ko ɓe kelɗuɓe. Donc hara ɗen waawi hawtugol hakkunde aduna on e fii diina kan, wota en wattir diina kan ka ɓaawo junngo. Ko diina kan wonu ka nder junngo, fii aduna on wonta ka ɓaawo junngo. Ɗo haray en wona e daɗuɓe, en wona e malaaɓe. Annden ɗan ngurndan ko rewa feƴƴa. Ko seeɗa ni. Mawɓe men se, mo bee si ndaade jooni bii maandi, mo on tigi atti maandaade maayi, tawe surrugol. Bii ɗum heɓi jooni neeɓi. Idan haray, Allah wi ko, "وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." Ko en wakkilo, jokken diina kan, tamoɗen ɗon, kala ko fokkiti ɗaynugol e ɗon ɗon, hara en jaɓaani. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, Yo Allah tabitin en hoore ko yiɗi o yarni. Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. Yo Allah hiw en. Allah hiw onon ɓe sukaaɓe e masiibooji ɗin fow, e ɗii fitinaaji, fitina jawle, e fitina rewɓe, e fitina laamu, e fitina dorogu, e beere, e ko wayi wa ɗum. Allah waɗu on sukaaɓe Lislaam, darantooɓe Lislaam janngo, ko onon wonta mawɓe janngo, ko onon wonta ka ligue janngo, ko onon wonta chef de l'État ɓe janngo, ko onon wonta waajotooɓe janngo, ko onon wonta mawɓe fewjooɓe janngo. Allah waɗu ɗoo e ɗum hara on woni moƴƴuɓe, on woni feewɓe, on woni hulooɓe Allah, on woni ne'iiɓe, on woni ɗoftiiɓe. إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Hay si nanii maa ko mawɓe men ɓe kala ko men ɓurtuɗo Mamadou Bari, Allah yimɓe reena ɓe, ɓe reena ɓe cellal ngal, e cellal ngal accita e maɓɓe ambo e juuta. Haray ɓe yewti en, yewtere nden alaa ko yewte. Ɓe holli en koteeji ɗin, ko honno sakkortee, ko honno wonaa sakkoreede, ko honno yaltirtee. Haray mo ɓe ko yo ndaaru, eto appliquer, surtout enen sukaaɓe wuurɓe ɓen nii, ɗum ɗoo ko fii men. Ndaari ɗum maɓɓe ɗe, ndaari en ko fewndo ɗen, ko enen wonaa yewteede. Ɓe holli en ko wonaa sakkoreede non, ɓe holli en kadi ko honno dartorten, iwirten tata, fii en waawu yaltoyde e ɗum ɗoo. Jooni mi anndaa si tawii lannde haray no woodi seeɗa maa no eɓɓanoo, e si tawii ko honno. Jooni haray eɗen mari 5 minutes si ɗuuɗii haa en taƴini naataaɓe julda fuɗɗo. E ƴetten lannde tati maa lannde tati haa nayi. Ko heddii ɗon, muññore wattire yeeso. Jooni, si tawii woɓɓe ɗo winndunoo maa ɓe waawi townde junngo e lannde. Tawa on ɗuɗɗinaali niɓɓi. Niɓɓi goy. Si tawii woɓɓe ɗo winndi, ɓe anndi si ɓe winndaa, towne lannde ɗo. Winnduɓe noga. Ɓeɗo ari. Ɗo winndi. Ɓeɗo winndi. Ɗo winndi. Jooni a lannda. Maake. Lanndal ngal ɗon, ingénieur, grand ingénieur o. Haaki jawdi maɓɓe ndin, kamɓe wonaa fawnde. Ɓe tawa si kontama e Maroc, ɓe tawa e maɓɓe. Nde alaa fawndirde. Jooni ko honno, parce que ɗon haray ɓe lanndi e zakka maɓɓe. Honno on ɗon ɓe doit ittude kamɓe zakka maɓɓe. Jooni, so minta, o ko minta. O explique no haalaaɓe, o wi, contrat aray ɗo, heɓay wano 15 millions. No e dépense. Donc, ɓe jogii kadi wano terrain ji e contrat ji ɗin ɗon heɓde, kono ɓe alaa fawndirde. Parce que ɓe calcule kadi kamɓe kadi tan maɓɓe no ɓe feewiri non, ɓe tawa e jogitiiɓe ɗum seeɗa. Ɗon non, zakka maɓɓe honno ɓe ittiri? Woni terrain ji ɗin ko ɓe soodi ɗi, ko ɓe yeeytugo ka, ko ɓe hoɗa? Goɗɗi ɗin ɗon, goɗɗo o hoɗata ɗon, o darnani hoore makko. Lutti kon ko O lutti kon no waali. Ko ɓe yeeyta ka, naa ko ɓe yeeyta? Ah, ɗum ɗon maa ko yeeyta de. Mi jaaki. Tawi lanndal mari ɗo won ingénieur jo. Tawa no heɓude mbuuɗi, kono ɗi paɗe ɗi alaa tawtondirde. So heɓi ɗo contrat, o heɓi ɗon 15 millions, 20 millions. O heɓa contrat goɗɗo goo, tawa ɗin ɗon ko dépense ɗi fayda. Haray tawtondiranta ko jooni won 100 millions e misal, ɗi wonta ɗon ko juuɗe makko hitaande timmunde. Ko honno o ittirta zakka? Fii kala himo jogii galle terrain, jogii galle makko. Si ndaaraama taway kanko himo ɓuri woɓɓe, no gasa okkora e woɓɓe goo. Kono o kontaaka ka waasuɓe, o kontaaka ka alɗuɓe, ɓay ɓe alaa tawtondirde. Ouvrier buy ko non wayi. Jogiiɓe métierji, ɓe heɓay mbuuɗi kono ɗi tawtondirtaake wona kono en. Kanko heɓi ɗo mbuuɗi o, o naɓay ma sooda terrain mum, ma o fuɗɗo suudu, darna suudu o, ma non ma ɓeynguure no woodi. Ɗo yo goɗɗi goo arata ɗiɗa woɗɗike. Masalan, o heɓata wano 30 millions waali ɗi hannde ɗum, e nder hitaande fof ɗin ɗum kan no waali ɗum. Wano oo ɗoo, si ko non, On tigi si kori haray zakka waɗɗaaki. E mbuuɗi ɗin ko ɓeydi hitaande timma e hoore majji. Hitaande timma e hoore majji si zakka waɗɗori. Fewndo ɗo ɗum, fewndo ɗo ni ko 77 millions 50 mille woni nisaabu on. Ko mo heɓi wano ɗum ɗon si zakka waɗɗori. Si tawi timmaaki ɗum haray zakka waɗɗaaki. Donc, oo ɗoo ko waɗi sadaka kono zakka waɗɗaaki. Jooni non teere mo on tigi soodi. O soodi fii ka hoɗa. Alhaali rewoyi mo tawi ko ɓe o yeeya, o yeeyita mo. So o yeeyiti mo, moƴƴi woni hitaande e junngo makko, o ittani zakka. Amma teere mo soodi mo fii yeeyitoygol, si prix toowi, on ɗon ka o yeeyi mo, ɗon e ɗon ka o dari ɗon, ko ɗon o ittanta mo zakka fii hitaande feƴƴunde. Si ɗi wonti kadi ɗon e hitaande e junngo makko, kadi o itta kadi. Ɗum sendi hakkunde teere soodiraaɗo fii yeeyitugol e soodiraaɗo fii hoɗugol, alhaali yeeyitugol. Wa billahi tawfiq. Jazakumullah khairan. Naam, ɗo waawi ma. Woni ɗi juula safi ko han subaka feɲɲina. On ko non e alhaali. Mo ɓeɗo lanndi mo ko juulaade shafu e witiri. Haa subaka on feɲɲinanaama, wiyaama as-salaatu khayrun minan nawm. Si tawi mo waawi juulugol ɗum ɗon ado juuleede subaka on, ko yo juulu, kono yaade ɗum ɗon haray ko tottugol ka ko yoɓugol. Ɓuri selde kon ko yoɓugol. Yi'aama non sahaabaaɓe Nelaaɗo wonɓe tato, hiɓe waɗa witiri ɓaawo fajiri feeri. Kono ko selli kon, ɗum ɗon ko yoɓugol, kono ɓe on tigi yoɓa. Ɓe on tigi yoɓa. Waqtu witiri on ko ɓorde ka geeƴe juula, ɗon e fajiri ndin feeri. Rasul maaki, "Zadakumullahu salatan wa ja'ala bayna ma ba'da salati al-isha ila tulu'il fajr hiya khayrun lakum." Allah ɓeydani en julde goo, o wi'i o waɗi waqtu mayre on ɓorde ka geeƴe juula, ɗon e fajiri ndin feerude. Ko moƴƴere waɗi. No neɗɗo non o welsindo, tawa kanko shafi witiri o waɗi ɗum wotuma fajiri feeri. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, kala e meɗen hulɗo, wota o ronko e immoyaade, yo juulu witiri so waalo. Si mo taŋini o immoyto, mo hooli wonde o immoyto, yo addu haa tuma o immoyi jemma, o naafi, on tuma ɗum o waɗa witiri, o wi'i ko ɗum ɓuri wonde. Haray wiyete ɗo julɓe ba, ko winno ga mo duwa waɗde koye mo waawi ɓattaade yeeso ga. Eten lannda ko anndi ɗo ɗum kadi leerne no ɓittude. Ɓe waɗi ko ɗon. Voilà. Naam. Wone ɗon maako. Wone ɗon maako, ɓe nana. Ɗo ne moƴa maako. Sukaaɓe ɓe wakkiliiɓe, wonɓe janngude ka ekkolji, kono ko tabitude ka sunna moƴƴa, hara ɓe faalaa e bonniiɓe ɓe tawee e mouvement ɗin yeeso ga. Wona laamu, e institution ji yani, hara so ɓe yehi, ɓe woni yeeso ɓe gandi janngude, ko yimɓe no ɗum tawata, ɓen ko watta ko yeeso ɗum, hara ɓe yiɗaa ɗum ɓe wonde e ɗum. Hara ɗum no kadi ko moƴƴa. Ay, ɓeeɗo ko wi'i, jooni wano sukaaɓe e jiwɓe wonɓe janngude ka ekkolji, ka wano étude générale. Hiɓe tabiti e sunna on, ɓe yiɗi Alqur'aana e sunna, ɓe pratique, ɓe gollitirde. Jooni non, ɓe faalaa kadi taweede e mouvement ji njani wonɗi e waɗde dow ɗi, ɓe faalaa taweede e institution ji national maa international. Faalaa taweede ka parlement, faalaa taweede ka gouvernement, maa faalaa taweede ɗum ɗo e ɗum ɗo, ka ministère ji, département ji. Bon. Jooni non ton, hara yette soɓe no heewi ton tew. Yette soɓe haray no ɗum ton moƴƴi. Donc, wonde ɓay empêchement ji moƴƴi, ɓay wona jiwɓe jooni, ɓe faaltaake haray worɓe yo salmin ɓe, worɓe kadi faaltaake yo sonnaaɓe salmin ɓe ton. Jooni haray ko honno wasiiɗen ɓe? Yo ɓe wakkilo, ɓe waawi tawtude. Ɗi goɗɗi goo, kokkoy goo to sokiri on tigi muññoto. Si kala ɓe inni al-ghaya la tubarriru wasila. Mi wi'i ko jooni nan faala waɗde ko moƴƴi, kono mi rew ka boni ɗo, haa mi hewta ɗum waɗa ko moƴƴi, kono Lislaam jaɓataa ɗum. Kono si tawi accaama tun kadi yedde so ɓen tun ton, ɗum kadi changement watta. Si on tigi ndaara, est-ce que si mi tawaama ɗo, mi wooday ko mi waɗi batte ton? Mi changeay ko fanɗi o. Si hii, on ɗum tawi. Sa tawi no sa yahi ko kamɓe changete, on hay sa yaha. Ɗum kamɓe ittata no wowɗaa non ka sunna watta e goɗɗo goo, ine kaari awa, wi o naate ɗum. Allah waɗi jooni sa yahi ko merata. Si ko ɗum hay taw tigi o. Haray ko ɗum woni ɗum ko mi anndi ɗum, wa billahi tawfiq. Anndal ko mbiɗa ɗo. Mi wi'i ko honɗum woni, ko français kan ari, ko honɗum woni avenir ma yeeso? Wonande taalibaajo mo ne'anaaki maa mo alaa needi moƴƴiri faade karamoko. Woni ko lekkol, woni ko diina. Ne'anagol karamoko mum woni non, woni ka hay si ko ka école française, jannginoo ma maths, ma jannginoo ma biologie ma ɗum. Anndu oo ɗoo no moƴƴi e ma. Haani mo ne'anaade, hanaa ko mo yawa, hanaa mo yawaade few. Ete sikki si tawii ko jannginɗo ma Alqur'aan. Ndaare, hakkunde oɗo Zayd ibn Sabit, kañum e Abdullah ibn Abbas. Fii kala qissa o woɓɓe no inni o sella. Ɓay Abdullah ibn Abbas, walla Zayd ibn Sabit, faalama ƴawde ka hoore mbaɗɗateeri makko. Abdullah ibn Abbas, yani o janngini Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas nangi, ƴettani mo paɗe ɗen, ƴetti koyɗe makko ɗen, aggi ka o tippata ɗon, jogani mo koyɗe ɗen ɗumani. Koyɗe makko ɗen o walliti mo, fii no sornira ka tippeteeɗo. Ɓaawo waɗi o inni, on tuma ɗo kañum kadi nangi mo hoore nden lunni. Oya inni, an ko a ɓiɗɗo bappa Nelaaɗo. Ko e suudu Nelaaɗo nden, ko e shurafa tedduɓe jeyaɗa. Tawa ɗum ɗo, o inni, ko nii men yamiraa e men waɗi, wallan karamokooɓe amen ɓen. Kan kadi lunni hoore nden, o inni menen kadi ko nii men yamiraa men waɗi, waɗiran siɓɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam. Nden haray neɗɗo no haani teddinde jannginɗo ɗum. Jooni non avenir on, min mi anndaa de. Kono mustaqbaluhu mu'arradun li an yujaza bi misli ma qaddam. Avenir makko on ko Allah anndi, no gasa Allah yaafoo mo, hara nanngitiraali mo. Kono o weeɓitii hoore makko yoɓitegol, kanko kadi ko o ñawli kon. Eey, eey, waɗi ɗum. Est-ce que ko o ñawlu yawagol karamoko mum, kanko kadi no tanƴina, no tanƴina, o heɓoyay kanko kadi ko yawoyoo mo. Ko imma ko taalibaaɓe makko ɓen maa ko woɓɓe goo. Ɗum haray ko on tigi ñawli ko moƴƴi, sinaa ɗum haray no moƴƴini taw hetto ñamaande, wa billahi tawfiq. Jooni haray Mamadu Julde no waawi arde so ɓatti Julde ba. So on non ko koye mon wonde haray ka si koye. En gaynii ka. En gaynii ka. Bani. أريد تأييدا لقولكم على إكرام العلماء. لا، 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 ما في. نحن واحد، يعني، كرمكم.